Ríoghachd Dhail Riada, Agus fáinn a beidir eadar míle cúchéad bliain go gá míle cathairchéad bliain, Agus bhí sin an áite an tábhairte anseo ó gan áras, Thánaig Calum Cille anseo, Agus bhí éadan magáireann anseo, Agus Thánaig cosslú a mór na rí na éisbagadí agus na daoine tábhachtá eile na géaltacht Thánaig siad anseo ó am go am.